birmanok laisa lugay dinang ba mogza oh ti praha tangay ning le mogza nini o besarok no birmanok Belai hambai, suba mani abo kuno post ba elected na naya, just seng tabuk an area o survey khai tongo, bu jaga serai ma kanya masaya, karon seng Delhi kano selayo seng nugo, enggak sini borok muni subu jaga ma kanya, baksa baksa pen or fainu khai mani pen se sandok berzak, ha abo jeans razak se, jeans kesam razak, bon o boyoso to bo onek pe elastic genang pen kana nango. Hai ke boni pem parthumna nango hai ke boni tabuk khnai rai porina ni somoy nursery rogo oma hai seng tabu survey khai tong rutu ki chunglu khongo thango je nu khongo seng miya ba kaise ja kogri phaijak bono seng habwal nok tangai rane je nu khongo nok rei bono seng habwal tangai bagai nai ano koijona ei 4-5 jona engineer borok yang kok salai tongo borok finance borok honai gatai ei chubanan bagai ka ang niji ani ব্যক্তিগত ang je manman chubai tongo tai ani logi tabo chai 4 jona engineer tongo tai khorogpuri doctor tongo boro already finance khainan bagi tabo ready ang to ang borong sai tongo tabo nangjakho bas kango jodi nok kori rong nok tangan bagai apro borok chuba honai kento ang jamansak ani ei blog ni thike ang jamansak ei ani ব্যক্তিগত mansak sini blog ni sing bisa bisa ba khanglai ne jamansak sing subai tongo tamni himale chubamung ni bisingtene sini thangsa phayo je borok sing nukdi unity sab thongma marwari tai gujarati sing ang all india je purima jaga marwari rok je nuk ngo korei kake boro ekta society ni bisingti khaine kase help khali rok marwari bongso korei plus bor unity ke sini unity bhage phainai bana khairuk ma se korei ke thangsa ni bisingti se chubamani bisingti thangsa phayo thangsa ni bisingti se hamjama phayo Omon bagai ang tini miya bang dari chol thanga tini sengwa jago bai podonogor bisu phainuk phaike bonnu khongo khorok tam busa ai buma bufa ai grai gorib inke tini omo sobse kusu burai tai khorong ni bagi se arrange ka tai mairum bo 50 kg phaine khanan bisu mairum 50 kg phaine abi honai mo haika sing tabu lugui sing tabu help phaithong